Iyo Osanobua. Wow! Ye Nosa! Ye Nosa! Hey! Ẹbo, ọvbokhan mẹ. Dẹnẹ ọvbokhan wẹ. Dẹnẹ ọvbokhan wẹ na. Wẹ ma gbudia omi ughe vbe gbe ọvbokhan wẹ. Ọvbokhan yẹn. U ma wẹ nọkpa. Ẹ i gbalẹ ima, ẹ i gbalẹ ima, uwẹ ye khian ma ye obọ na. Uwẹ ye khian ma ye obọ na. Ẹ o, emwi na yi na. Ẹ o, ija, ọ ma emwi ne ọ mu ye owa. Ọ na si kan ne ọ mu ye owa, iye itohan na, iye itohan. Iye itohan! Sokpan ọkpa nọ ne ọ ni tama. Brother, uwẹ mẹ kẹkẹ vbe ọvbokhan mwẹ kevbe ọgua. Ẹ gie emwi rhọkpa ru ima. Ẹ gie emwi na rre miẹn akọfẹ vbe egbe ovbi odo. Ye Nosa, ya la o. Itohan, wẹ. Ẹ, wẹ, vbene, vbene khin na. Ẹ, ẹ, ẹ. Gẹdẹ gbe ne u kẹrẹ sotọ ima nẹ. Ya la. Lawa. Itohan. Ah. Asọ girigiri. Ẹmwẹ tie wa ya lẹ ẹmwẹ na rhunmwuda, emwi ne ọ sunu na sunu, ẹ i re emwi ne ọ gbae. Ito. Oze. Wẹ ma guan, gba emwi ne ọ sunu na sunu. Nẹmwẹ. Emwi ne ọ sunu na sunu ni, ẹmwẹ mwẹ, ẹ i te ba wẹ wẹ ne okpia wua ne okhuo wu. Agbọn mwẹ emwi vbe owa na, iran ghi tie mwẹ azẹn, iran mu mwẹ azẹn, ima ọkpa ima eva. Ẹ i te wẹ emwi ne I ru ni ne okpia wua ne okhuo wu. Emwi ne I ru ni, ne okpia ne ọ do wu ne ọ gele do totọ re. Osanobua ne ọ da si ne ọ zọ vẹ yọ egbe. Ọ ya mwẹ wẹ. Uwẹ ni do yọ ni yi. Ni yọ ni yi. La wo wo, ni mẹ ni tama wa so, ni tama wa so. La wo wo. Amẹ ọna wẹ bọ ba mu kan unu. Eni iran siẹn na na. Eni iran siẹn azẹn na, eni iran siẹn vbe na sẹn. Una mẹ, a gele. Iku wa guan, a do tell me iku guan. A siẹn vbe na siẹn azẹn. A tell me iku guan. Iya zẹ osa. Uwẹ ghi ta na na, uwẹ i wẹ ne imẹ ghi yayi. Ne imẹ ghi yayi ẹmwẹ ne uwẹ ghi ta na. La wo wo emwi ne I tama wẹ. Wẹ khama wẹ, a mu ẹbọ gbe ọmwa sẹ a ti, a ye lele erhunmwu ne egbe sẹ a ti. Uwu ima vbe mọ, ọ wa guẹ. Ọ guẹ. Ẹ gie emwi wi, brother, wa guọ okhuo guan mwẹ anana. Wa guọ okhuo guan mwẹ anana na. Ẹ wa guọ okhuo guan mwẹ anana. De brother okpia, o brother okhuo, wu wa eva mẹ ma. Mẹ ha mu wẹ, wọ wo khan gbe ma khian. Wẹ pa ha mi mẹ. Ọtẹn, ọsẹ rriọ, ọsẹ rriọ. Ah. Ọ sẹ vbe lahọ. Iye, wẹ na vbe na khuẹ emwi. Ọkọ mwẹ. Na mẹ ma tama ẹ fo, na ghi vbe iwu ima vbe mu. I tama ẹ, ne ima guẹ. Emwi ne ọ sunu na sọn, ẹgẹdẹgbe sunu owa na. Ma ọ dede gbe na. Sunu owa na, ma. Gu mẹ rẹn. Ne uwa ta ni ma zẹdẹ kan nẹ. Ọ ma ẹdẹ kan nẹ yi. Emwi ọnii na wa ya yi, wa mu egbe nẹ, wa khian ya kpa ne uwa nẹ. I ka tama wẹ ne te emwi na. Wẹ de gbe mu ẹre. Ẹ o, wẹ ọ yan owa, wẹ ọ yan otọ. I tama wẹ ne wẹ owa na vu wẹ vu ekpa. Ẹdẹ ma khin, ne ọ yan otọ, ọ yan owa. Duma, duma, unu sẹ, wẹ vu ne owa, mu, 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 mu kpa. Okay, I get emwi na. U wẹ rẹ. Ah? U na ta ẹmwẹ ọjọ nọ, ya tie emwi ne ọ wegbe ma wẹ nẹ, wẹ te ọvbokhan ne uwẹ na. Uwẹ ma na guẹ na kpa. Uwẹ guẹ na kpa. Ọ ma, ekene guẹ na kpa, ọ gia na vu, wẹ vbo, ya kpa. Ewu, ewu. Da. Emwi rhọkpa i sunu, emwi ma nu. Emwi rhọkpa na eva. Ẹ, ye, a vbe ma o. Ma o. Ọse. Bokhian. Ọ bokhian vbe na ye na. Mẹ vbe tọn. Emwi tọn. Wa ye vbe tọn vbọ, ma ye furre kẹkẹ ne a dee. Wa na furre. Ọwọ mwẹ ghi gbe ọkhọ mwẹ ọkhọ mua. I vbe okpokpo vbe ivbi ọkọ mwẹ lọ zẹ gbọrọ wẹ, ọwọ okpokpo ne ima wa mwẹ vbe adesẹ uwa. Ọ ma ghi gbe ọkhọ mwẹ, ọ ma ghi gbe ọkhọ mwẹ ọdọ. Ọ ma ghi gbe ọkhọ mwẹ emọ, iran ke ọdọ ẹre. Ovbi iran wẹ ne ọ ghi a ye ẹre. A gha rhe miẹn wẹ iran yan otọ ne ima bu uwa yi. Sokpan ma kpe igho yọ, ma bu uwa yọ. Ọ yan yan otọ, iran yan otọ. Obọ gbe ọdafẹn ẹre, ọ yan ma nẹ te bu uwa yọ. Ẹ ma ọdafẹn na fẹko gbe igho ne ima ya bu uwa ye otọ ni. Sokpan ọkpa na gbe ma i gie egbe ghi ọ khin mẹ, ne u la ogieva mwẹ, ne u wẹ mẹ. Ne a miẹn ghe ọ si mẹ sẹ ọdọ sẹ ọmọ a ye owa ni. Eke ne a bi rhirhi biẹ owẹ ghe wẹ, ivbi ghi nọ eke ne ọ miẹn ne ọ biẹ a khin. Uwẹ, Ovbi kherhe ni khin na. Ovbi kherhe ni khin. Wa wẹ do miẹn ma khin. Ọ ma gia va, a yan nẹ. A wa yan nẹ kua, ero gha ba. Iran ọba ziọn kpokpo egbe wọn ya mọ. Ọ ma, iran do. Iran gie ba. Iye, wẹ ne iran wẹ gbe vberriọ rẹn. Osa, emwi ne a wẹ imẹ ru ni, I ma ru emwi dan. Ma ru emwi dan vbe. Agbọn vbe ẹrinmwi, iran na mu eni ne ọ ru mwẹ mẹ. Eni ne ima ọkpa na ru obọ ẹre. Ya sẹ egbe iye uwẹ ne u gie viọ mẹ ne ima vbe ọre gba ku. Ma ma ye vbe ọre, ima eva gha ye vbe ovbi iye vbe owa na. Ne emwi ghi rre, a na zagha ima wa. Emwi ne a wẹ ru ni, iruẹ ne ọ vẹ mieke na la ọmwa ne ọ ghi do rhie ẹkpo ima hia, ne ọ ghi do mu ẹzọ ye owa na, ne ọ ghi do mu ọlọghọmwa ye owa na, iruẹ ne ọ vẹ la egbe. Ọ gha re imẹ tobọ imẹ ne ọ tota ke uwẹ nọ, ọ vẹ la mẹ egbe. Ọmwa ne ọ rhirhi a khin, ọ vẹ vbe la egbe. Ọ ya mwẹ ru vbe mwẹ, ẹ i mwẹ mwẹ, I ma ru emwi dan. Wẹ vbe ru ẹre, ne ima ọkpa ma ẹvbo. Ha. Ẹ te ima rẹn vbe ya fẹ ne u ta na. Sokpan, ukpa rẹn, u ghẹ dẹ ya, u ghẹ dẹ ya wẹ yi. I lọ rhie ye, eni ya fẹ vbe gberra nẹ. Ya wẹ I la owa rhunmwuda iye mwẹ a do ke mwẹ gie mwẹ na, ọ wa gbe oyan wan. Nosa. Wa ẹko. Nosa. Ye, wa ẹko, ọni sẹ ẹ vbe. Ẹ wẹ itala nẹ. Ẹ ti wẹ avbe kpa na. Ẹ ti lẹ nu. Akpọ vbe emwi ghi lẹ ni mẹ. Ye, ẹ ti lẹ nu. Uwẹ, uwẹ ni ghẹ ghi viẹ. Ọni sẹ, ẹ ti lẹ nu. Owa ni ma hia na yo vbe erha vbe iye. Mẹ khian ọmwa vbe. I khian zẹ baba. I ma kpa ma ẹfa. Iran na mu ọkpa zẹ ne iran na mu mẹ. Iran na mu yọ. Mẹ ọmwa kpẹ nọ gha okhuo nọ. Ne ọ ghi ma kpa zẹ ne iyọ mwẹ egbe. Ah, asua, asua ẹvbo ghe, ọ sua ẹvbo asọn, ọ sua ẹvbo asọn, ọ sua ẹvbo avan. Idobi tobọ ne okhuo khian, ẹ nọ, ọmwa ni khian miẹn, iran miẹn, miẹn a gele ọkpa na ẹfa. Irun khian ọmwa nẹ, oyi ne ọ rra ọmwa, ọ gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. Ivbi ẹvbo mwẹ o, a i rherhe miẹn ọẹn. A i rẹn ne ọ rhie ọmwa emwi gha re, a i rẹn ne ọ yọ ya sinsin ọmwa, rhunmwuda ẹdẹ gha mo. Itohan! Itohan, Itohan, Itohan! Baba! Oyi ne ọ rra ọmwa, ọ gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. Ivbi ẹvbo mwẹ o, a i rherhe miẹn ọẹn. Eyan ne u ye yan ye ituan, u ye mu ẹsẹ. U ye mu ẹsẹ ye ituan. U ma wa zẹ gbugbo vbe iye mwẹ, u ma zẹ yọ mwa. A? U na yan dandan na wẹ te u khian gbe, gele gbe ẹdin nẹ emwi, gbe ẹdin nẹ emwi nẹ. A i ye ituan. Wẹ a miẹn. Wẹ na kọkọ bọ na ka sẹ. Ẹ i ituan. Wa ya yan yan wẹ, a wa ẹdẹ wu na. Vbene Osa, I gha ọkpa rẹn va vbe uwu ne ọ gbe ovbi iyuẹ, wẹ ne ovbi iyuẹ tie mwẹ mu wẹ. Ọ te sẹ wẹ a ye ta. I ma gele ọkpa ma ẹba ne ọ rhirhi mu obọ wẹ gbe ẹre, ọ i tie ẹre mu wẹ. Ọ si wẹ rre. Erituan, ọmwa ne ọ gu ẹdin ne ẹrinmwi ne ẹkhọnmwẹ, tie ẹre werriẹ, tie ẹre lele egbe. Ovẹn a gualọ idagbo, ọ kpẹ. Ah! A gualọ ẹ. Ah, wa tọn okhuo na, a wa ẹdẹ wu, wa yin na wu. A wa yin na wu. A tọn ẹn. Wẹ i gu viẹ nene ego, but wẹ ma gu viẹ nene ego. Nobody hear you. Ije. Ene pele wọrọ, ọ rhie ne wọrọ. Ije. Ọ ni sẹ. Ivbi ọ. Ọmọ na gbọdọ ẹ, ọ wẹ gbọdọ ya fi ọ. Ah, a vbe gbọdọ. I wa tẹ. I wa tẹ ne ta vbe Erituan, I na wẹ. Emwi a sunu, ọ ni sọ ni sẹ Erituan ta. Ọ gbe rhie okhuo mẹ ti gu ẹguọn mẹ rhie okhuo ọ ma sẹ. Ọ si ẹdin ne ẹrinmwi. Ọ si ẹdin ne ẹrinmwi. Mọtiwa. Vbene a i na miẹn wẹẹ, ugbẹn vbe a ghi do ugie emwi ọghe ọtẹn mwẹ ne ọ fi ya nẹ, a su erhan fua nẹ. Iye tuan, I gha ye rrie ẹghẹ nuẹn ne u gbe uzọla ọkpa vbe owa na, kevbe akpa ne u miẹn eke na gualọ, ne u gualọ owa. Ẹ i vbe ọ wẹ ọkpa iguguan o, ke uwẹ ke emọ. Ẹ i re unu I khama ruẹ. Baba, ah, ma vbe wọ na sẹ yeye. Okhuo ne wa rre uwa khiẹ na, ne ọ ma he la ẹfo yeye. Wa vbe khama ẹn wẹ ne ọ vbe rhie emwi kpa uwa rre. Ah, baba, ọ wọ te wọ nọ na. Nọsa vbe de wẹ he. Arhunmwu ọrua. Nọsa. Nọsa kha ghe emwa o. Mọ bi wẹ a. Inọ wọ ta mọ bi wẹ. Sẹ emwi a ye. Do ne ọ ghi te ta ye. Erha wẹ ne iran kpa emwi, ne iran kpa ke irẹn ke emọ. Rhunmwuda. Ẹ ne uwẹ a ghọghọ ne Osa, wa wẹ ne azẹn na gba azẹn yẹn, vbe orre na gba azẹn ye egbe ọmwa rre, ẹ ne uwẹ a ghọghọ. Wẹ wẹ ne ọ gha rrie. Ne Osa gha re. Mẹ, I wa ya, ne Osa gha re. Mẹ ma yi wẹ ne ọ gha rrie. Uwẹ wẹ ne ọ ke wa khiẹ, ọdọ wu miẹn ni jọ a. Uwẹ wẹ ne ọ do vbe gbọdọ imẹ obọ vbene ọ gbọdọ afọn ya. Nosa gha, uwẹ ne uwẹ khian ọmọ ne ẹmwẹ ra, I nọ wẹ ọta. Nosa. Ọ kue gie uwẹ, ọ vẹ ne uwẹ rẹn wẹ rre uwẹ, ẹ wẹ gu guan vberriọ a? Ma ya yi ghan ẹn. A? La wowo, vbene I ta ẹmwẹ nii nẹ, I rhie ye vbe tae. Rhunmwuda, I ma ho na miẹn wẹ ne ọ do gbe mwẹ gbọmọ, vbene ọ ya gbọdọ. Uwa wo nọ na. Vbene Osa, wẹ sẹ, rẹn emwi ne u khare. Do vbe rre ẹdẹ, wẹ sẹ. Ẹ gie gberra zọlọ ọkpa o, ẹ gberra zọlọ ọkpa. A wa khian, a wa ọdọ wu la yan gana. Enena, Nosa ghọ, I gha zẹ obọ, I na zẹ obọ ye uwa ro. Wẹ ni gha na. Ẹ? Emwi ne ọ wo, emwi ne ọ khian ize. No, no, no. Rhunmwuda ẹdẹ gha mu. Iye, ima ghi rhie na. Eh? Ma ke ma rrie, ma ke ma ke dee. Uwu. Uwu keghi vbe ọmwa ne mẹ ke gua. Rhie tobọ. Ah! Wa bọ ima mwẹ, wa kpasẹ mwẹ, a i wọ ghe nọ. Rhie tobọ. Ah! Hey! Iye, iye ọnii sẹ. La wo wo ghẹ khiẹkhiẹ gbe. Ọ zẹkpẹ. I gha do sẹ ọre. I miẹn na nọ ẹn, a deghẹ ima ra ẹtin do die owa iran yi, ovbi ẹghẹ kherhe, rhunmwuda egbe na ye na, ọ wọ mwẹ nẹ, ọ wọ mwẹ. Iye, ena ye na wegbe gbe. Ọ wegbe, ẹgbowo. Ọ wegbe ovbi mwẹ, I te gheghe viẹ, emwi ọ si emwi, amẹ keghi vuẹn ke unu. Ẹo, ẹo. Ọnii sẹ, ẹo. Ọnii dagbo, ọ sẹ. Ẹo. Ọ sẹ. Lahọ, take heart. Irẹn ghẹ, emwi ne a wa mianmian banbanban. Ọkpa nọ, Osanobua rẹn nọ kere. Eh? Osanobua ye orhiọn ne ọ vbe rhie ẹre. Take heart, lahọ. What's it, Pastor? No. Sister Etiwan. Koyo. Yes, sir. Uncle. Pastor, I te vbe a rrie church vbe ọ zẹkpẹ, I te do miẹn ọre ne a tama. Emwi ne a i te tama nọ ra, ne a mu ẹkhẹ dọlọ. Ẹo, a wa ta ẹre na. Ọtẹn erha mwẹ wẹ ne ima kpa vbe owa na. Vbene ima gualọ nẹ, mẹ vbe ke ne ima rrie. Ah, ẹo, vbene I ya mẹ ne ọ wa sunu na, ọ na i te wa di te egbe vberriọ. Ehe na na gbọn gbegbegbe. Owa khin na. Vbọ vbene uwa gha rrie? Ọ ma, ma ne church ma ghe ne ima ẹtin. Sir. Ọ ma, la wo wo wa ẹ wẹ gbe. Ọ sẹ. A miẹn egbọn sẹ vbene u ye. Emwi lọghọ ma. Ẹ wa tọ. Egbe ghi ọkhọ uwẹ. I wẹ gu mwẹ wan mẹ, ẹ gu mwẹ rhie ukpo otọ. Ma yan wa ne uwa bo, ma yan tọ ne uwa bo wa yi. Ma yan tọ ne uwa bo wa yi. Ọvbokhan ne ọ yan tọ. Wẹ ma mẹ, alazin nọ ye wẹ kpegede. Okay. Ibọ wẹ vbene I gualọ ẹ yi. Ọ bẹghe ne ya bia ọ ye evba ni rre, egbe ghi ọkhọ uwẹ. Ọ ye na sa mẹ dẹrẹ yọ. Ibiẹ. Wẹ sẹ. Iyo ẹ. Wẹ nọ khin sunu na ni. Wa wẹ ne wẹ de gbe a dee. A na gbe rhie egbe gie baba ni. Ọ miẹn eke na de gbe. Iwẹ. Iwẹ vbe ne ọ khẹke. Sokpan ọkpa na, I ke mẹ were egbe bu ẹ, I ya ka ya kpọnmwẹ ye ne ọ ka ru ni. Kpọnmwẹ sẹ wẹ na wẹ. Ẹghẹ ne egbe koko kere yo. Wa, a ma khama ọbo ghẹ, ọ ma tie ẹbọ gie wẹ. De nene ọmwa ne uwẹ a khẹ ye ke, ọmwa rre evba. Ẹ tu abọ yọ. Wa, wa khama ẹghẹ ọmwa tie ẹbọ gie wẹ, emwi sẹ emwi rẹn. Ọmwa sa. Baba, emwi ne ọ sunu vbe owa na, oduẹ ma, ọ ma ghi vẹ ne imẹ hẹn, mẹ ma rẹn emwi ne ọ ghi sunu vbe owa na. Eh? Ọtẹn uwẹ ne ọ diọn, ọ na wa khuẹ ọvbokhan, ọ na wa khuẹ rẹn owa rre. Eh? Baba, wẹ ma wọ na, ọ ma wọ na sẹ nian. De ne ọ ma ru sẹ vbọ? De ne ọ ma ru sẹ vbọ, ma wọ na sẹ. Vbe khu uwẹ, wẹ sẹtin aro wẹ emwi dan nọ. Vbe khin imẹ, uyinmwẹ esi, ẹ i mẹ wa yin. Wẹ ne I khama wẹ na, ma wọ na sẹ, ma wọ na sẹ. Wẹ vbe kherhe egbe ne ọ rẹn, wẹ vbe kherhe egbe ne ọ khian rẹn emwi na ru sẹ vbe emwi na ma ru sẹ. Wẹ ne I kha na, ne uwẹ a do a ta wẹ, erriọ ọna khin wẹ, erriọ a khuẹ vbe owa rre, erriọ a ma khuẹ vbe owa. Baba, ẹmwata vbe wẹ na ta, ọ ma, ọ kẹ gbe. Eh? Ọtuẹn ne ọ diọn nọ, ọ rhirhi a ye, ọtuẹn ne ọ diọn nọ. Ọvbokhan rẹn vbe owa kufua vbe owa rre na. Owa na ya fẹ ma ya ye tẹlẹtẹlẹ ya dee. Ọtuẹn ne ọ diọn wa wo. Ọ ma dẹ, ọ ma dẹ su ovbi ẹghẹ kherhe, wa ku irẹn ghe, ọvbokhan rẹn, ke irẹn ke mu, wa ku iran kpa. Eh? Ẹ rriọ na. Wẹ mu vbene wa ghe wẹ na, gbagbe mu na wẹ. Itọ. Gbagbe mu na wẹ! Ọni ma wẹ ni ẹmwa. Ẹmwẹ ta ye vbe na pie ga. A i rẹn ne ọ rriọ ọmwa emwi gha re, a i rẹn ne ọ yọ ya sinsin ọmwa, rhunmwuda ẹdẹ gha mu. Irun khian ọmwa nẹ, oyi ne ọ ra ọmwa, ọ gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi, eri ẹvbo mwẹ o. Yi tuan ivbi ne iran wa ya kpa kẹrẹ ne iran do yan wa to mwẹ, a ghi rẹn eke ne iran ye na. Iran wa to mwẹ. Ya wa ho ẹre, ọ vbe miẹn ovbe. Iran wa rrọọ, iran rrọọ. Iran rrọọ ghe pastor. Ẹ khama iye emwi tama wẹ na, u te a tu wẹ. Emwi nu a vbe nọ bọlọ. Vbe tọ ni ẹ? Iye emwi nu wẹ bọbọ wẹ. Vbe nọ sa wẹ a ko dọn vbe nian nian. Ma vbe tuan gba ya yin pastor. Wẹ ne iran ne ọ la ne iran do a rre evba ni, esi iran mwẹ yọ vbe ne iran ra rrie. Pastor na vbe kue yọ. Wẹ pastor ma? Ẹhẹn na. Evba ne iran ye kẹrẹ ne a dee. Sokpan ọkpa nọ gba nọ sa vbe iran ya rrie evba. Iran ka mu ugbo. Eni na, ima na gba ka rre owa kpa nẹ, iran ka ye ugbo. Ẹ vbe ye ugbo iran vbe ya rrie, emwi iran vbe rrọọ obọ kirikiri vbe khian vbe obọ sẹ. Wẹ sẹ, pastor ma wẹ sẹ o. Ẹ khama iye. Mẹ i tama iye lẹlẹlẹ a. Iye wẹ. Ẹ gha te gbe emwi a nọ sunu. Wa mi iye ne ba na unu wẹ, ọ wa ye vbe ọgba. Ẹ o, ẹ sẹtin vẹlẹ vbe ọnọ na, ẹ sẹtin ija, uwi a gu vberriọ, I mwẹ ẹmwẹ nian na tama iye. Emwi na vbe tama iye vbe na hin na. Ọ mwẹ emwi ne ọ ma ru nian. Ẹ gbọ na. No be like that. A i rẹn ne ọ yọ ya sinsin ọmwa, rhunmwuda ẹdẹ gha mu. Osagie, wẹ wa yan ne etiko, wẹ fian mẹ vbọ, ẹgbẹ fian nọ wa. A vbe lọ na gbe iye. Yọn wẹ, erha ọvbokhan ọtiẹn fua wa. Vbọ mu obọ zẹ ne iran na wa zẹ ọvbokhan ọtiẹn kpokpo. Wọ́n ní kò ní ìyàwó ẹ̀. My brother, ọ miẹn ne uwẹ vbe tare na, igbe vbe ugbẹ mẹ. Mẹ mẹ, that is, I ma rẹn dẹ, I ma rẹn dẹ guan vbe odọ yeye. 'Cause ọ du ẹmwẹ ma vẹ ne imẹ, I ma rẹn dẹ guan vbe odọ yeye. Iran fẹ vbe owa, I hope we are dey okay. Mama, ọkpọnọ ni gbe afu gẹ ni, ẹ i gbe asa nọ gba nẹ o. Ah, iyọ mọ ọtẹn mwa. Ọ wa rhie igho mẹ. Wẹ fi etiko mẹ, ọ yan vbe ọ yan nọ na. Ẹ lẹ ti bẹrẹ fi ẹnọ kọ yi. Ya, ya fi etiko na ni. Give me, give me. Pue, pue, pue. Unu fi mẹ, ọ na wa tula sẹyìn. Pue, pue. Ọ lu ẹbọ mwẹ tiko. Ahiẹn ne ọ yọ ya sinsin ọmwa, rhunmwuda ẹdẹ gha mu. Ẹsẹ nọ. Osa wẹ sẹ. Brother, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Emwi hia ne ima ru ne uwa na, egbe ma ma ruẹ na. Rhunmwuda ọre ebe ne ọ wanrẹn wẹẹ, kemwikemwi ne a rhirhi ru nọ, ọ ma vbe egbe ima na, ẹ ma vbe ruẹ na. Rhunmwuda Osanobua ne ọ bu irẹn, wẹ vbene ọ ya bu irẹn. Uwu ebe ne ọ wanrẹn, ọ tae sẹ vberriọ wẹẹ, ọ wẹẹ, do to others what you want others to do to you. Kemwikemwi ne u rẹn ghe ọ ma ne u ra ru ne okpia ra okhuo ni wa ruẹ, vbe wẹ, wa ruẹ, u ye gu ẹre ya ruẹ ghe, ọ ye ima ya ruẹ ne ima ru. Osanobua kpọnmwẹ. Ọ na vbe a rre ebe ne ọ wanrẹn vberriọ ni, ọ wẹẹ, I've gone to prepare a place for you in my father's house. Ọnii eke ne egbe na ọ khe da dọghẹ. Emwi hia ne ima ru vbe agbọn na, ma sẹ akharha Osanobua, ẹ ma ya na rhie ẹre. Wa koyọ. Ọkpa ne I khian rinmwian uwa ẹre wẹẹ, u bẹghe ọtian owa, ẹgbe iran ni ya la wowo, wa ya biẹ iran. Osanobua khare sẹ vberriọ wẹẹ, ọ wẹẹ, forgive so that ye will be forgiven. Kemwikemwi ne ọmwa rhọkpa ru wẹ vbe agbọn na, ya bọ ẹe, ne irẹn ne Osanobua, ne irẹn vbe miẹn ẹghẹ miẹn obọ vbe ya bọ wẹ. Kemwikemwi ne iran nene rre ru, lahọ, wa ya biẹ iran, wa la wowo. Ọfumwegbe Osanobua gu uwa rrọọ. Wa koyọ. Kemwikemwi ne uwa rhirhi a gualọ vbe ọna egba, wa khama ẹn. Khama ẹn vbe uwa. Oshi ne ọ rra ọmwa, ọ gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. Ivbi ẹvbo.